Huramentu falsu. Den Jeremias 5, 1. Kamna pariba abou den e kayanan di Jerusalèm, opserbá awor i tuma nota, i buska riba e plenchi si bo por haña un hende, si tin sikiera un ku ta hasi hustisia, ku ta buska bèrdat, e ora ei lo mi pordon'é. Señor ta bisa e pueblo pa kana den e kayanan i wak si bo por haña un hende, un ku ta hasi hustisia i ta buska bèrdat, pa asina mi por pordon'é. Esaki ta trese dos storia na mente. Unu ta bai over di un filósofo griego antiguo di siglo kuater BC yamá Diogenes, ku, di akuerdo ku legenda, tabatin kustumber di kana den e plasa durante di dia, pretendiendo ku e tabata buska un hòmber onesto. E otro storia, klaru, un ku nos sa ku ta bèrdat, ta esun ku Dios ta papia ku Abraham, bisando e ku si e por haña sinkuenta hòmber hustu, pronto e lo ta baha te na dies. E lo no destruí e siudat. E punto, sinembargo, den Dios su palabranan pa medio di Eremías tabata djis pa revelá kon tur plamá apostasia i piká a bira entre su pueblo. No tabatin ningun hende ku tabata hasi hustisia i buska bèrdat? Lesa Jeremías sinku, dos, tres. I maske nan bisa, Manera Señor ta biba, seguramente ta huramentu falsu nan ta hasi. Bo wowo no ta buska bèrdat, bo ta suta nan, ma nan no ta sinti. Bo ta kaba ku nan, ma nan ta nenga korekshon. Nan ta hasi nan kara mas duru ku piedra, nan no kier repentí. Kiko ta bisa akinan ku ta mustra djis kon malu kosnan a bira? Lesa Levítikonan diesnuebe, diesdos. No hura falsu den mi nòmber i asina profaná e nòmber di bo Dios. Ami ta señor. E versíkulonan aki ta presentá un punto ku ta hañá den henter e buki, No importá te kon profundo e nashon a kai, hopi di su hendenan a kere ku ketu bai nan tabata siguiendo Señor. Nan tabata ekspresá su nòmber, pero nan tabata hasié di forma falsu, en bes di den bèrdat, den hustisia i den rèktitut. Jeremia kuater, dos. I si bo ke hura manera Señor ta biba, den bèrdat, den huisio i hustisia, e ora ei e nashon lo bendishoná nan mes den dje, i den dje nan lo gloria. Manera Señor a manda nan, nan no a skucha na e spièrtementu ku a bini for di Señor, pero nan a kontinuá den nan bida i práktikanan religioso komo si fuera tur kos tabata okey entre nan i Dios, ora ku den realidat kasi nada no tabata okey entre nan. E profundidat di nan desepshon Por ta mirá den Jeremias shete, kuater. No konfia den e palabra engañoso ku ta bisa, Esaki ta e tèmpel di señor, e tèmpel di señor, e tèmpel di señor. Ora ku e hendenan tabata saka un konsuelo falsu for di e palabranan aki, Hekal, Jew, Hekal, Jiu, Hekal, Jiu, Hema. Esaki ta e tèmpel di Señor, e tèmpel di Señor, e tèmpel di Señor. Komo si fuera ku dor di tin e tèmpel ei nan tabata tur loke ku nan tabata tin mester pa garantisá ku tur kos lo bai bon ku nan. Ta un kos di sa ku bo ta den un krísis, pero ora ku bo ta den unu sin sa esei, esei ta un situashon ainda mas pió. Ku tur e bèrdat maravioso ku ta duná na nos komo Atventistanan di Shete Dia, kiko nos por hasi pa ta sigur ku nos no ta kai den un desepshon similar di kere ku nos yamada eksklusivo riba su mes ta sufisiente pa salba nos?